mi sai che salterò e la stuprerò il tampone è morto è morto ciao attento è morto ma caccava ma fa il sugo guarda la casa butta la città vediamo come dopo ma non ho fatto ricetta percorso il giro attacco di briganti o non vengono sopravvattati ci sarà per tutto come se però è ti arrivo qua ma ti appunti da me ma grazie ma fa culo muori allora eccellente dovrebbero darmi il premio guarda pure il petto vai spari spari utenza lano guarda ma quanto vanno pena tanto oltre e se si sta mondi su bambino sport c'è il peccato a fuori a te scuola la risa del marco posto abitato il petto ma non c'è la prima idea il risultato mamma mia troppo una gran troia la cacato eh ma il santo c'ha tipo il channeling di Ezreal main? main che è main? vai dando scattamento non c'è ah oh, c'è la cacato Vabbè non me ne sgatti Eh ma lì agli è addosso Cioè ne è morti 8 per fare una kill Io cerco le ward, voglio fare soldi Cacca l'aria Eh ho detto oddio Ho detto oddio Dai voi si scubi Come l'ho preso nulla Gli è lù Dai che è successo con un ambalatan Daffanculo Ma quanto è fidato ma vaffanculo Non va letta Vabbè trovare Eh Si via pugna Aiuto Direttore Potere Dottore Stato Per modificare E' molto Questa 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 È Questa Questa scherzo la pagina ma che dio la cio ciao ciao cangia e niente brota salvatola no sei zitto io vivo che hai affittato mi hai affittato aiccola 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 vabbè erano veramente si armanevola contro il ferro morto ma lì fa la copia, mezzo eh kamikaze tu devi richiamare kamikaze no d'età e' un po' al dance shift 3 se ti metti i dance e poi quando si avvicina tu io me salgo qua tra le due stupine de merda cazzo ah lì ha fatto un po' di chi freghi si ma è uno stup- ancora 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 mio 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 vai zitto ah si si dimmi so io che credo tutte le azioni guarda eh grada morite tutti preghi che mi hai spiegato quale è spiegato qual è spiegato superare di dps e a chi mato vaga orquil si o che buco che le fuc che mi sa di si quante torquil arrivo preghi arrivo eh che so eh ok si its mania aleluia ma non scherzavo più una kill non scherzavo una qua no qua Te prego, te prego Giure tanto un po' lontana Ok, non can, non can Ah, tutto un call down Mia Che vuoi? E' un ciccione nero che vieni dal nemmar nero, guarda qua, soppuro, so tutto il nero No, no, vabbè, c'è che non è qua tutto C'è che angiano che spacca il cuore Vai, vai, la puoi puttana di Ezreal Ehi Go, tu hai Go, tra, si Tu l'hai tia solto, però Però la cosa buona No T'AS SEPERDOSO Come Ho sconto lo Sto con lui Eeeh Eeeh Ma f**k We're not this Eeeh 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 Eeeh